Анда мен сенен салам нашылсам. Илеп айтам саламды, қалыстар тобы аман ба? Зарланып айтам саламды, залдағылар аман ба? Бақырып айтам саламды, баткендіктер аман ба? Отырып айтам саламды, оштықтарың аман ба? Үшінтіп, қиқырырмай ошқа барсаңар жаман ба? Жанбаштап айтам саламды, жауылау аттықтар аман ба? Талтайып айтам саламды, таласықтар аман ба? Нары қарап айтам саламды, нарындықтар аман ба? Бір бұтым көтеріп айтам саламды, үйің орда итіңер аман ба? Жатып алып айтам саламды... Кетересің әріп. Түн ұқтамадым ле дайданды. Қол шығап қойыңыздар перевеске, азаматсың. Әдемесе, кейінгі перевесе саламдашы конкурсымен тос оланым. Баткен облысы, Баткен жергесінен келіп отырған бізден таттағы сүйгі қан сұлы қызымыз, Тиллақан Абдувахап қызы.